Vinaka vakalevu ni tiko na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa qasenivuli ena noda vanua e Viti raraba. Au vakabula tiko yani vei kemuni ena mataka edaidai mai na nomuni valenivolavola ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei. Au na kena vunivola levu, na yacaqu o Paula Manumanu ni Toga, ni sa kilai au tiko beka. Au via vakauta tiko ga yani na vakavinavinaka levu vei kemuni taucoko sara. Sa mai cava na yabaki 2019, na yabaki vakavuli. Au kila ni o ni sa solia na nomuni gu, o ni cakacaka tiko ena siga kei na bogi, vakauasivi vei kemuni na veiqaravi tiko ena vei boarding schools, vei koronivuli curu i bure. Au vakavinavinakataki tiko na nomuni veiqaravi. Au kila ni kemuni na veiqaravi na veiyanuyanu, na veiyanuyanu taucoko sara, Rotuma, mai na yatu Yasawa balabalavu, ena yatu Lau, ena yatu Lomaiviti, kemuni na tiko ena mai Kadavu, kemuni na tiko mai na Vualiku, mai Vanua Levu, kemuni na veiqaravi e loma ni vanua, na veivanua dredre o ni dui lesi kemuni kina na matanitu ena nomuni cakacaka vaqasenivuli. Au via tauca na vakavinavinaka vei kemuni. Kila ni sega ni cakacaka dredre, sega ni cakacaka rawarawa na cakacaka vaqasenivuli. Eda kila taucoko. Qai kena ikuri ena duidui vanua o ni cakacaka tu kina. Na dredre so e sega kina na wai e vakadrodroi mai na paipo. O ni lai taki tiko ena dua na wai lailai. So na gauna maca na wai mai na veiyanuyanu, maca na ivurevure ni wai, ni sa sisili beka ga i waitui, ni mai vakadranu toka ena dua na tavaya. Na veivanua dredre kemuni ni veiqaravi e loma ni vanua, ni taubale tiko, takosova vakavica na uciwai, mo ni qai yaco yani na nomuni veikoronivuli. Au via taura na gauna oqo meu vakavinavinaka. Vakavinavinakataki kemuni ena nomuni itavi o ni sa qarava rawa na loma ni yabaki oqo. Ni sa marautaka tale ga na macala ni veitarogi, na vua ni nomuni veiqaravi, na vua ni nomuni cakacaka o ni tauca mai na loma ni yabaki. O ni sa rairai rawata beka na kena, ni sa taura na kena macala ni veitarogi. Congratulations vei kemuni kece. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni ena gauna bibi eda na curuma yani, na gauna ni da na marautaka kina na tadu mai, na nona tadu mai na noda iVakabula ena siga ni sucu kei na marau ni tawase ni yabaki ena yabaki vou. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni o ni na marautaka. Sa kerei me maroroi tiko na bula. Da kakua soti ni da marau sara vakasivia, marau vakalialia, rawa ni yaco kina eso na leqa. Me da dui maroroi keda mai ni sa na oti ga na tawase ni yabaki, sa da na dui gole tale yani ki na vanua eda na sa dui lesi keda kina na matanitu. Au sa loloma tu yani vei kemuni, vakavinavinaka vei kemuni, vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Vinaka.